Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл парды, Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Оксана Кайнакова. Пӱӱл Россияда театр чылы чарлал парған. Хакасия ол чӧрімде ідӧк ӧткін араласча. Республиканың театрлары аймах чорыхтарға чӧрчелер. Олох туста мында пос фестивальлерін иртірчелер. Хосхар айында ла театрларның «Ах иб» фестиваль-марығ кӧледе ирт парған полза, пу чағында «Чир-чайаан» фестиваль азылар. Хакасиядағы нымах кӧкле театры иртірчеткен «Чир-чайаан» чоннар аразындағы фестиваль пӱӱл 10-ҷы хати иртірілче. Программа уғаа алғым кӧріл парған. Піске аймах пасха чирдең театрлар килчелер, пістің Ағбанда чуртапчатхан ӧӧнінде кізілерге хайдар олғаннарға, кӧрігҷілерге оңдай полча танызарға. Пӱӱл килчелер Перудаң, Франциядаң, Болгариянаң театрлар килчелер. Аннаңар тӧрт хазнанаң килчелер, паза 14 театр пістің Россиянаң килче. 3 числода піди Сергей Образцовтың Москвадағы Центральный академический театрдың ойынның азылчатханы уғаа хайди тирге ӧріністіг, пу театр, саблығ театр, ол ноға-да мында полғанын мин оңнабинчам, хынза мин кӧрбеем, паза Москвадаң ікі театр, Ленинградтаң ікі театр килче, Ростов-на-Донуның, Архангельсктің, Мариинсктің, пістің пу ырах нимес, я, паза Новосибирсктің театрлар килчелер ойыннарынаң хада. Пістің театрлар аралазарлар, ӱс театр, нымах театры позының наа ойын, ӱсчі ойын кӧзітче неке, паза пістің хакас театр Александр Михайлович Топановтың адынаң. Александр Михайлович Топановтың адынаң Национальный театрның «Тимір хол кабарга» ойын пастағызына чон алнына фестиваль тузында сығарылар. Аны режиссёр Саяна Ултургашева турғысча. Наталья Семенникованың, ниме, «Тимір хол кабарга» тіп, ниме, олғаннарға нымахты кӧзідер. Ол премьера, я, мындағ ізігде пістіңнер амды чорыхтаң чӧрчелер, че олох туста ойын тимнепчелер. Аның премьеразы 6 июльда пістің театрда иртер. Аннаңар пістің, хайди тирге, ниме, тимір хол тадар сӧзінізі, я, хакас сӧзі, аннаңар сағынчам кӧрігҷілерге хынығ полар. Орыс театры араласча. Олар пу ӱр ниместе часхыда сыххан премьеранаң араласчалар. «Метель», Александр Сергеевич Пушкиннің, ниме, чооғының хоостыра. Пастап пу фестивальға кӧкле театрларына чыған ползалар, пу тус аразына ол алыс парған. Сағам фестивальда драма театрлары ідӧк араласчалар. Іди пістің мындағы театрларға фестивальда аралазар оңдай пар полыбысхан. Кӧрігҷілерге тізең афиша алғып парған. Мин хаҷан даа тіҷеңмін, ноға андағ, хайди, кӧп ахча тирге чарир, пасха хан чирінең килчелер, критиктер килчелер, ноға піс позыбыстың чирібісте пос театрларын кӧзіт полбинчабыс. Анда даа оңнапчам піс, хайди, Мария Стюарт, Эльза Михайловна Кокованың ойынын 10 час иртен ойнабыс. Критиктерге кӧзідерге тіп, анда пір ле кізі одырған. Че піс олох таа кӱстенгебіс, сағынчабыс. Пістің театрларның чайаачы ойыннарын кӧріп алзыннар чізе. Анаң полы, полы, полы килгенде, хайди даа ол чуртасха, ниме, кір парған, че пастап ол тың аларға хынмааннар улуғ театрларына. Ам кӧрчебіс, піс театр Советской Армии кил парча, я, мындағ фестивальға, Моссовет кил парча, пірееде ойыннарын кӧзідерге. Мин сағынғанда, ол хабарда пӱӱнгі кӱнде ахчаны санап пілерге кирек. Паза піди ойыннар соонда тоғазығлар, хаҷан критиктер піди чоохтапчалар, хайдағ кӧңніліг кӧрділер, хайдағ сағыс тӧретті пу алай пасха ойын. Анзы уғаа кирек пістің актёрларға, театрларға, режиссёрларға, пістің чонға. Ідӧк фестивальның тузында театр тоғынҷыларына уғаа алғым ӱгредіг тимнел парған. Театр школазынаң устир Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас хазна университедіндегі искусство институтының пастығы Светлана Окольникова. Мында аймах чирлердең килген саблығ театр устары пос кӧрістерінең, пос чайаачыларынаң, пасхаларынаң ӱлезерлер. Афишаны кӧрген кізілер пілчелер, хайди, ниме, кӱннің сай 6-лар, 7-лер мындағ мероприятие иртче, анда ойыннар, тоғазығлар, мастер-класстар, лабораториялар, олаңай, ниме, тоғазығлар, критиктер килчелер, театрлар. Сағыпчалар Александр Александрович Висловты, Олег Лоевскийді, продюсер, ол хайдар пістің чирде поларға хынадыр. Ниме, Министерство культурының уғаа танығлығ, ниме, темалығ килче Юлия Борисовна Большова, ол 2 чыл мының алнында полған. 10-ҷы кізі, хынза, азыра даа полар, критиктер килерлер. А этнопрограмма 6 числода мында тоосчабыс, анаң этнопрограмма пасталар, хайзы иртер, ниме, Абазада паза Шыра аймағында, анда пістің кӧрігҷілерге хайди ахча чох мындағ социокультурный программа хоостыра ойыннар кӧзідерлер. Аннаңар сағынчам, хайдағ даа полза, пу ӱлӱкӱн, улуғ ӱлӱкӱн, паза пісер иди аймах пасха театрлар чыылысчатханы тиңнестіріп аларға чарир, пістің театрлар хайди тоғынчалар, хайди паза аның темазы пар, экология, хайди тирге, пістің чир-чайаанны амды хаҷан полғанны кӧзідігде, ниме, пу телевидение хоостыра кӧзітчелер ниме зе, кичее ле кӧрдібіс, я, хайди суғда прай палыхтар ӧлчелер, хайди, ниме, прай сӧп-сап пістің чирібіске тол пари, ол прай культураның, кізінің культуразының палғалыстығ. Пӧзік сағыстығ кізі хаҷан даа позына ахча алып чізе, иди пістің чир-суубысты, ниме, хоратпас, ӱретпес. Аннаңар пу фестиваль, 10-ҷы фестивальның, мин сағынчам, пӱӱнгі кӱнге теелчеткен ағырығ сурығларға нандырчатхан ойыннарны кӧріп аларға. Пісте, аарлығ кӧрігҷілер, сірерні «Чир-чайаан» фестивальның ойыннарын кӧріп аларға хығырчабыс. Тиксі телекейдең килчеткен театрларны кӧріп аларға тилем оңдай полбинча. Сарыннар толдырарға хынчатсаң, сарна, теелбектер салар кӧңнің полза, кӧзіт пир. Амғы туста олғаннарға кічігдең ала чайаачы чолларын азар оңдайлар пирілче. Улуғлар марығ, фестивальлер иртіріп, палаларның ӧткін, чапчаң тудынар хылыхтарын тыытчалар. Хакас редакциязының хоос ӧмезі чайаачы кӧңніліг олғаннардаңар кӧп кӧзідіглер тимнеп салған. Оларның пірсін сағам хатапчабыс. Пістің республикада 2013 чылы чайаачы олғаннарның чылы тіп чарлал парған. Іди прай Хакасияның городтарында паза аймахтарында кічіг чайаачыларға чарыдылған аймах мероприятиелер иртірілчелер. Паза пір андағ ирткен пятницада «Мозаика талантов» тіп адалчатхан арғам мӧрейге Асхыс аймаандағы школаларның кічіг чайаачылары Катанов аалдағы культура туразынза чыылызып, чайаачы устарынаң сынасханнар. Марығ аймах синінде пастағызына иртірілбинче. Кӧбізі школаларның че и ӱгретчілердің, и ӱгренҷілердің пу наа ДК, пӱдіріл парған ДК-ны кӧрбееннер. Пу сіліг наа зданиеде полбааннар. Ну, Катанов аалда даа полза, пу нимені кӧрбееннер. Аннаңар піс андағ сіліг ӱлӱкӱнде, мындағ сілігох культура туразында иртіргебіс. Пу конкурстың хоостыра ікі конкурс иртірілді. Музыкальный коллективтердің паза модельерлердің. Паза чоохтирға кирек, аймах сылтағларнаң марығда Асхыс аймааның прай школалары араласпааннар. Прай 200-ке чағын олған чайаачыларын кӧзіткеннер 8 частаң 17 часха тире. Аймах номинацияларҷа марығлазып, полған на марығ араласчызы чиңіске чидерге кӱстенген. Піс тахпахтар сарнапчабыс, фольклор группаға чӧрчебіс. Пісті Сандык Валентина Николаевна тахпахтирға ӱгретче. Хорда піс 10 кізі. А сағаа хорда оой ба сарнирға, алай тахпахтарны сарнирға? Тахпахтар. Мындағ улуғ марығда син пастағызын араласчазың? Я. Хайди иртче марығ синің кӧрізіңнең? Ӧрчелер. Пасха школалардаң килген палалар, ӱгренҷілер хайди чайаачыларын кӧзітчелер? Олар уғаа хынығ, чахсы. Пӱӱлгі иртірілген чайаачыларның арғамӧрейінде пастағызына хорлар марығлазы иртірілген. Мында чахсы тимненістерін Кызласовтағы ортымах школаның «Кӱмӱстер» ӧмезі кӧзіткеннер. Кӧңнім чарых, піс кӱстенгебіс сарнирға. Піс 2 неделя тимненгебіс пу конкурсха. А кем тимнеен сірерні пу марығға? Анастасия Даниловна, ол пістің ӱгретчі полча, ол пісті 4 чыл ӱгретче, піс ещё Ағбанзар парғабыс, анда піс ӱзінҷі место алғабыс. Ӧрінчем, пӱӱн пу хызыҷағастар піди ӧрчелер, мағат сарнапсханнар, анаң тіпчелер, хайди сарнапсхабыс. Мин сірерді, тіпчем, махтапчам, прай хайди тимненгебіс, прай кӧзіт пиргеннер. Мындағ конкурс именно хорларда сарнатчаң полбаан полған пістің, ам пӱӱл пастағызын иттілер. Хайди тіпчелер, ам мындағ сӧс экспериментальный. Паза чыл пазох, мынаң артых тимненерге сағыннабыс. Гран-при алып алзабыс, хандыра поларҷых. Паза хайди, сарнапчаң хызыҷағастар полар. Пастағы ӱнге сарнапчалар, ікінҷі ӱнге. Мин пӱӱн жюриде одырғам, ікі ӱнге сарнапчаң кізілер чоғыл. Че анзын чоохтирҷыхсым, минің хызыҷахтарым сарнапчалар ікі ӱнге, ағаа ӧрінчем, ӱгретчебіс иди поларға, сарнирға. Ӱгрен салған сарыннары сағам кӧп. Мин Кызласовтағы школада тоғынчам, оларның как уроктарның соонаң килчелер, хайдағ-да хынып килчелер. Чоохтапчам, пӱӱн килерзер, прайзы килче. А чахсы ол, аның хоостыра аалдағы палалар хайди-да табырах чӱгӱр килчелер. Аннаңар тіпчем, піс конкурстарға ла сарнабинчабыс. Пістің школада танығлығ иирлер удаа полча, аннаңар пісті суранчалар, чоохтирға сағынчам. Положениені хығырғандох сағынчам, саба положение. Хорда 12 кізі хайди дее поларға кирек. Ноға-да пас салтырлар, 10 кізі полза чарир. Ам чоохтирға сағынчам, а пӱӱн ещё Асхыстағы школадағылар пис ле кізі килтірлер. Минің алты хызыҷах сарнапчаң пар, ниме, чайаачы олған туразында. Ол даа палаларым ағылчыхсың, а положениеде чоғыл. Аннаңар ағылбаам, ам ачырғанчам. Орын аларҷыхтар олар. Син парғазың пулат чолча, чолҷаны тӧреніп, ал кӧретін мин сыхтыпчам, парғам синің чолыңдаң, ал кӧретін мин сыхтыпчам, парғам синің чолыңдаң. Табырах, табырах мин парарға, орай, орай полғанҷа. Табырах, табырах пар полбазам, олар мині син сахта. Театрлар аразында ӱзінҷі орынға Асхыстағы лицей-интернаттың чайаачылары «Гармония» паза «Домисолька» ӧмелер турысханнар. Устағҷылары Зинаида Петровна Бурнакова паза Татьяна Альбертовна Сунчугашева. Мы смотрим в окна, дождик льёт, как из ведра. Дождик льёт, как из ведра, дождик льёт, как из ведра. Только выручить нас может разноцветная игра. Разноцветная игра, разноцветная игра. Никому про наш секрет не говори. Пилтірдегі ікінҷі школаның «Карусель» ӧменің араласчылары паза Палғандағы школаның «Кӱнӱҷек» ӧмезі ікінҷі орыннарны холға киргеннер. Кызласовтағы школаның «Кӱмӱстер» ӧмезіне пастағы орын тиктең не пирілбеен. Олар сценада чахсы пос тудынып, чайаачыларын прай саринаң азып, устарын кӧзідіп, чарғыҷыларның кӧңнілерін аптааннар. Прайзы даа чидікпин сахтаан полар кічіг модельерлернің марин, оларның тоғыстарын кӧріп аларға. Кип-азах тікчеткен кічіг чайаачылар кӧзідіге хайдағ ла тоғыстар сығарбаандырлар. Прайзының хайиин Ис пилтіріндегі школаның чайаачызы Карина Шалгинованың тоғыстары тартханнар. Карина сағам 10 класста ӱгренче, кружокка ӱс чыл чӧріп, ол позының чайаачызын асча. Пурун эскиз сыххабыс, анаң уже прай ниме орнаменттер хоостапсхабыс и анаң уже тіксхабыс. Пістің анда кружокта прайзы удур-тӧдір полысчалар. Кӱстіг школалар пӱӱн араластылар ба? Мин кӧргенде, Аскизский лицей-интернат уғаа мағат ниме коллекция сыххан. Марығ полысча позын кӧзіт пирерге и пасхаларны кӧріп саларға. Опыт ідӧк постарың алчазар, я. А сірер республика синінде иртірілчеткен марығларда пӧгінчезер бе мынаң мындар аралазарға анда? Я. Ис пилтіріндегі чиит чайаачы ӱгретчіні Артём Владимирович Топоевті прайзы чахсы таныпча. Аның паза ӱгренҷілерінің олаңай нимес тоғыстары марығларда сыбыра таныхталчалар. Пу ирткен марығда олар ідӧк устарынаң кӧрігҷілерні чапсытханнар. Іди Артём Владимировичтің ӱгренҷізі Карина Шалгинова «Мода от кутюр» номинацияда пастағы орын чиңіп алған. Сигіс пала халған, кічіг группадаң пис пала и улуғларының ӱзӧлені. Тимненіс хайди парған, піс пілгебіс пу марығ поларын, мынаңар азында тимненген полғабыс. Пу улуғ группаға пӱӱн кӧзіткен коллекция, анзын піс азында тіккен полғабыс, анзын піс Бурятияда чӧргебіс, анда кӧзіткен полғабыс ол коллекцияны. А ам пу чағындағызы пу ах костюмны ӱнетін кічіҷектерге тіккебіс. Сағыс хайда полған, піс история ӱгренгенде, именно тадар чонның хайнаң парған, хайди полған, анда Кызласовтың книгазын ӱгренгебіс. Анда кӧп ниме, что тадар Хангорой, я, полған мына алда, вот ол чуртаан, андар Тува, Алтай ниме прай кіргеннер. Аннаңар вот ол сағыстаң піс пу тоғызыбысты кӧзітчебіс, ол прай чоннарның, тадарларның, хонҷых чуртапчатхан чоннарның хайдағ-да кизектіг ниме костюмнарынаң ал, прай пір чирге чыхпыс. Андағ сағыс пістің полған. Пу тоғыстың ниме авторы, как Шалгинова Карина, ол минің уже ӱр чӧрче пари кружогымға. Пасхалары ідӧк чӧрчелер, ол полысчалар. А сағыс, как, хоостап пістің анзын Карина айғасхан. А пу сірернің кӧгенектеріңні, костюмнарны пу кічіг палалар ідӧк полысханнар ба тігерге? А пістің мында орнаменттер, вот, нимеліктер. Анзын піс нименең, ӱнетін тканьды хоостаҷаң краскалар. Лучше полбинчалар, хайди полбинчалар. Кічіглері вот мында тоғыстаң тоже айғасханнар, хостаннар. А ӱр тус парған ма мында, сіліг костюмны тігібізерге нинҷе тус парыбысхан? Ну, пістің, как, пір ай чарымны иткебіс аны. Сірер пӱӱн ідӧк уғаа чапсых полған оолағастарны кӧрерге, я? Сірернің кӧзідіглерің дее, сірернің оолағастар кӧп чӧрче бе? Минің вот пу кічіг ікі оолағас чӧрче. А пурунғы чылларда оолағастар полғаннар олар, но олар уже минің тоосханнар ӱгрен киректең. Я, мин вот кічіҷектерді группаға алғанда, хоза ікі оолағас алып алғам. Олар ідӧк чахсы тікчелер, я, халаҷахтар? Ну, олар ещё чахсы тікпинчелер. Ну, вот мындағ холдаң итчеткен тоғысты даа иткілепчелер. Ну, пу нимелерді, ойынчыхтарды чіпке чыырға. Андағ тоғысты даа итчелер. Ну, киместең, ну, ӱгретчем, чтоб кӧніккеннер тоғысха. Тестегі ортымах школаның «Саарбахтар» кип-азах чыындызын Виктория Такаякова тимнеен, устағҷызы Клара Максимовна Чебодаева, олар ікінҷі орынға турысханнар. Паза ідӧк Асхыстағы лицей-интернаттың «Абахай» тіп адалчатхан Диана Барашкова тимнеен кип-азах чыындызын чапсых полған кӧрерге, устағҷылары ідӧк чиит чайаачы ӱгретчі Елена Александровна Юктешева. Прай кӧзідігде алты хызыҷах араласхан, олар прайзы хынып чӧрчелер кружокха, олар ідӧк марығға чахсы тимненерге кӱстенгеннер, анзы тиктең нимезӧк, «Вне времени» номинацияда олар пастағы орынға турысханнар. Асхыс лицейдең килгебіс, пістің руководитель Елена Александровна Юктешева. Піс ол кружокха ікі чыл чӧрчебіс. Піс прай группаның хада нимелер, эскизтер иткебіс, анаң ниме, прай хада тіккебіс ол нимелерді. А сірернің ідӧк кӧп чазанҷыхтар, я, ызырғалар, оларны кем сағынған, кем иткен? Ну, пістің ниме, руководителібіс, и піс пірее ниме полза, піс дополняем. Или ол піске чоохтапча хайди даа. Аймах пасха марығларда участвуем. Тун пайрам. Тун пайрамда кӧзіткебіс. Хайди иртче ол марығ? Кӱле алза. Мағат, ниме. Хынығ. А мындағ марығлар олғаннарға, ӱгренҷілерге кирек пе? Кирек, чтобы, ниме, чтоб палалар, ниме, постарын кӧзіткеннер, ниме, хорыхпааннар пірдее нименең. Чахсы тимнеліп, улуғ кӧдірілісте иртірілген марығның чарғыҷыларына ой нимес тоғысты апарарға киліскен. Хайди сарнапчалар, чоохтирға даа, вообще, прай выступлениелері, ниме, кӧңніме кірді прай. Пӱӱнгі, ниме, кӧрімі хандыра полды. Мының алнында сала кӧмес, ниме, андағ полбаҷаң, ам чахсы. Костюмнар хайда-хайда ӱріністіг кӧрерге, мындағ костюмнар хызыҷахтар сағып табылчатхан, руководительлері хайдағ чахсы. Чиит, особенно руководительлер, хайда-хайда ырах кӧрчелер. Мының андар, сағынчам, ещё аннаң ох чахсы полар. Марығның полған на чарғыҷызы таныхтаан чайаачы ӱгренҷілернің саны чылдаң чылға хозылып ла одырчатханын. Уғаа ниме, хынығ полған кӧрерге, я, что пӱӱнгі кӱнде школалар, вот, больше, больше школалар че піди араласчалар пу ӱлӱкӱнде. Пуланкөлдегі школа прям матап ӱріктірді пӱӱн пісті. Хор тимнеп салғаннар, хореографический, этнографический исполнениеде араласханнар. Ну, уғаа прямо ниме, ӧріністіг оларды кӧре. Ну, школалар піди чылдаң чылға, Асхыстағы лицей мағат араласча, пастағы орыннар алғаннар пӱӱн. Ниме, пу лесоперевалочный школа, Пилтірдегі новостройкада адалчатхан, олар, ол школалар тоже матап араласчалар. Хореографический, этнографический исполнениеде Калининдегі школа мағат араласча. А модельерлердің конкурстарында, ну, традиционно тізе, Ис Пилтіріндегі школа пастағы орын алғаннар пӱӱн. Матап ӧріністіг, прямо пу Асхыстағы лицейдегі чиит ӱгретчі, технологияның ӱгретчізі Елена Александровна Юктешева. Мағаа прямо сіліг коллекция турғызып пиргеннер пӱӱн. Ну, ӧріністіг. Кічіг чайаачыларның марығында чапсых тоғыстар кӧп полғаннар, чайаачылар пір орында турбин, алнынзар ла халапчатханнары паза пу иртірілчеткен марығда сыбыра наа аттар, чарых чылтызахтар чарии тӱсчеткеннері тың ӧріндірче. Паза чылдаң чылға кічіг чайаачылар кӧптең кӧп ле полчатханы паза пір чапсых танығ, андағ ла ползын. Мынаң пістің тузыбыс тоозылча, Хакас телевидениезі сірерге чапсых кӧзідіглер тимнепче. Анымҷохтар.